Sekumpul itu. Terus lawas sidin mengajian. Kita dulu mengajian beisukan, mengajian tuntung sembahyang subuh. Sidin lagi sehat-sehatnya itu. Iya kah? Limbah tangah hari kena sampai limbah asar mengajiannya. Sidin membaca Kutubul Qaum, Habib. Membaca kitab-kitab salafun salih. Di antaranya yang dibaca sidin itu Masyra'ur Rawi. Ingat ulun bahari lah, Masyra'ur Rawi. Nah, kemudian ya kita singkat lah, ini sudah jam 4 nah. Kita singkat. Terus kemudian sidin ada menderita kada nyaman awak. Nah, mintu ja kada nyaman awak sidin. Limbah sidin kada nyaman awak itu diperiksa oleh dokter, ternyata ya ginjal sidin ada bermasalah. Dari mana? Dari kreatinin yang diambil tadi, diperiksa kreatininnya, waktu itu kreatininnya sampai 15. Sampai 15. Artinya tinggi banar, orang kreatinin itu 1, 2 itu aja ya. Ada yang 0 sekian ya. Itu menandakan bahwa fungsi ginjal itu bagus. Nah, kemudian ya sidin berobat ke Surabaya. Berobat ke Surabaya, bolak-balik. Dan yang menemani sidin berobat itu beberapa saudara, saudara keluarga, juga salah satu ya pakaian sidin jua. Arti pakaian sidin, pakaian sidin menyambat kai aja ya, Kai Haji Sulaiman Habi, abahnya wakil gubernur kita, abahnya Hasnur. Itu membersamai sidin. Di mana aja di Surabaya, wah, Pak Sulaiman Habi itu, masya Allah, perhatian luar biasa lawan sidin. Sampai sidin pun guring di rumah Pak Sulaiman Habi pada waktu itu, ya. Terus berobat sidin. Kemudian bulik, bulik dari Surabaya itu juga sepesawat lawan ulun. Pak Sulaiman Habi itu mengantar, walaupun sidin kada bulik, mengantar sampai ke dalam pesawat sidin. Sampai duduk bujur Guru Sekumpul, ya kah? Hanyar sidin turun, hanyar pesawat berangkat. Emang Pak Sulaiman Habi itu salah satu daripada orang yang ternama di Indonesia. Masya Allah, luar biasa. Sampai sidin dirawat di rumah sakit Mount Elizabeth di Singapura. Nah, pada waktu itu ya sidin berangkat karena sudah bolak-balik cuci darah apa, ya kan? Ya, kondisi itu menurun, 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 menurun. Nah, terus kemudian sidin dirujuk ke Mount Elizabeth ya di Singapura. Nah, ulun pun ikut serta berangkat ke sana. Karena apa? Karena sebelum sidin berangkat ke sana itu, kalau diperiksa dulu waktu sidin di rumah sakit Ulin, itu HB sidin selalu turun. HB turun. Jadi darah itu sedikit. Akhirnya sidin harus tambah darah. Nah, tambah darah itu sidin ada mempunyai syarat, boleh ditambah darah aku, tapi syaratnya jar sidin dari Bani Arsyad. Nah, mohon maaf lah. Kada anu. Itu permintaan sidin. Artinya sidin keturunan daripada Bani Arsyad ya sidin. Lalu kemudian ulun pun dimintai ya, diperiksa darah ulun seberataan, darah-darah yang keluarga-keluarga seberataan, dan kita sempat alhamdulillah ya donor lawan sidin, diambil darah ulun berapa kantong, dua kantong kalau kada salah. Nah, kemudian di rumah sakit Ulin itu begitu sidin dirawat, ulun pun masuk ke ruangan kamar sidin. Jadi jar almarhum bini sidin, Mama Uwai, "Ton, masuk. Nih nah, abah beimpus darah ikam semalam," jar sidin. Oh iya kam aja. Inggih. Walhasil tebelujur darahnya itu cocok. Cocok. Ini ada jua biarnya sama tapi kada cocok. Nah, kemudian ya sampai sidin dibawa ke Singapura, ulun masih harus ikut. Kenapa? Ujar keluarga, kalau pina kena tambah darah, ya, jadi siap kita anu kan, kada salang mencari darah di sana. Sidin kada mau, darah urang sana kada mau. Nah, ulun pun umpat dirawat di sana selama 12 hari. Nah, selama 12 hari. Nah, di rumah sakit di Singapura itu kada sama rumah sakit kita. Rumah sakit kita bebas saja, ya kalo. Berapa ikung kah urang nggak, baapakah. Di sana kada boleh. Handak besuk itu ya harus satu orang aja. Jadi jam besuk itu satu orang, satu orang aja, ya. Kemudian di hari terakhir, hari ke-12. Di hari ke-12, walaupun di hari nang biasa, hari-hari yang lainnya ulun juga apa ngarannya masuk ke ruangan sidin ya. Nah, begantian kita lawan ada Haji Nurhin di antaranya umpat jua. Nah, tapi hari ke-12 itu setelah Haji Nurhin bedapat lawan sidin, keluar ulun pulang masuk. Nah, itu pertemuan terakhir ulun lawan sidin nang sidin dalam keadaan sadar. Nah, jadi ulun masuk, sidin sendiri lawan ulun maangkat tangan, "Ton, angkat tangan aku, angkatakan aku." Jadi ulun angkat sidin, ulun peluk, ulun dudukakan, rasa kira sidin kawa duduk, sudah kawa duduk, baunjur sidin, tangan sidin mintu, ya. Kemudian ulun picik-piciki batis sidin, ulun anu-anui awak sidin. Lalu apa jar sidin? Ya, "Rabahakan aku pulang," sidin. Nah, dirabahakan pulang. Terus ulun piciki, piciki, piciki. Ulun berinteraksi lah lawan sidin. Ya, bependeran lawan sidin, apa ini ya. Kada perlu ulun kesahakan pang itu. Jangan, ya kah? Nah, jadi terakhir sidin nang berinteraksi itu, kalau boleh anu, mohon maaf, itu lawan ulun. Karena begitu ulun duduk di dalam situ, bebunyi lonceng. Tit, bertanda bahwa jam besuk tu sudah habis. Nah, jadi sudah keluarannya ulun, ulun disuruh suster, "Ayo keluar sudah." Keluar. Begitu keluar ulun ada handak menukar sesuatu di Mustafa Shopping Center. Nah, Mustafa Shopping Center itu ada di Singapura, supermarket terbesar. Ya. Lalu ulun naik bis dari Mount Elizabeth sampai ke mana? Ke mana tadi? Mustafa tadi. Ya, kurang lebih memakan waktu 5 menit, 10 menit. Begitu ulun naik, terus ulun naik, hanyar naik, hanyar melihat barang nang handak ditukar, telepon ulun bebunyi. Tit, tit, bahari telepon ngalih jua lah. Tapi disangui telepon, bebunyi telepon. Kenapa? Guru kritis. Sekarang jua loh. Jar ulun hanyar tadi bependeran lawan ulun. Akhirnya ulun bebulik ke Mount Elizabeth. Oh, ternyata dokter mengatakan bahwa sidin dalam keadaan tidak sadarkan diri, dalam keadaan kritis. Oh, berarti jar ulun hanyar bepender ulun kadada lagi tu sudah anu lah. Nah, akhirnya dokter pun ya menyatakan bahwa kalau seandainya dirawat di sini, jar dokter, kami akan rawat sebaik-baiknya. Tapi kalau misalnya keluarga handak membawa bulik, kami pun tidak bisa melarangnya, silakan. Artinya ini bahasa diplomasi dokter bahwa dokter ini kada sanggup lagi, artinya sudah ikhtiarnya habis. Dan sidin berpesan, apabila jar sidin aku pina kada tapi ada perubahannya, pina jaka kita drop banar, lakasi bawa aku ke Martapura, jar sidin, bawa bulik aku. Nah, itu pesan sidin. Nah, jadi kita pun bermusyawarat, ya, sidin besok kita pulangkan aja, rawat di rumah. Itu sidin sudah kada sadar lagi, sudah kada sadar lagi. Nah, kemudian sampai di mana, di Banjar, karena kebetulan itu hari National Day. Jar urang kita tuh hari kemerdekaannya apa? Kemerdekaannya Singapura. Jadi semua office, semua kantor itu tutup kecuali setelah orang apel. Nah, jadi setelah orang apel, sidin pun berangkat ya dari Bandara Geylang, bukan Changi, di Geylang, terus sampai ke Banjarmasin. Nah, maghrib datang sidin, diangkat, kemudian kita rawat sampai di rumah. Sudah banyak dokter menunggu, dan dokter waktu itu apa ngarannya, meeting ya, dan sidin sempat dicuci darah sidin pada waktu sidin datang ya. Semua pada waktu sidin dirawat di Surabaya pun itu Pak Wakil Presiden Bapak Hamzah Haz juga ikut besuk ke sana, dan sidin yang memerintahkan kepada dokter supaya merawat Guru Sekumpul ini dengan baik. Nah, karena itulah dokter-dokter di sana, wah, sibuk kalau sidin, apa ngarannya, perintah langsung dari, ya kah, wakil presiden RI 2 yang perintahkan. Dan ulun alhamdulillah membersamai terus, nah, waktu sidin di rumah sakit itu. Nah, kemudian di jam sebelum fajar, ya, sidin menghembuskan napas yang terakhirnya, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kemudian Ya. Nah, kita berduka semua. Ya, kita berduka kehilangan sosok yang langka, kehilangan sosok yang sangat luar biasa. Mungkin sulit karena beliau juga pernah berkata, ya, tidak sidin mengaku aku kada, tapi dalalah apa yang dikatakan sidin itu ngalih sidin mencari 100 tahun sekali. Itu seolah-olah dalalahnya itu kepada sidin dan kita bisa maklumi, ternyata setelah sidin apa ngarannya wafat, ya, kayaknya oh itu kan nang jar sidin. Masya Allah jar sidin. Ikam lamunnya aku mati, tahu tak ikam jar sidin. Lagi aku balum mati ikam kada tahu jar sidin. Itu sidin bapender itu. Jar sidin, aku ini lamunnya ikam aku sudah mati hanyar ikam tahu aku jar sidin. Nah, begitu ya, luar biasa sidin. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kemudian pengalaman-pengalaman ulun bersama sidin, ya, dan ulun pernah serumah lawan sidin. Ya, guring serumah lawan sidin. Sidin itu gawian sidin bilanya sebelum pajar mesti bangun. Sebelum subuh mesti bangun. Sidin beudu, kemudian sidin sumbahyang, sidin membaca wiritan-wiritan, ya, sampai kena orang adzan subuh. Hanyar kena sumbahyangan. Itu gawian salafun sholeh itu nang kaya itu. Sama aja kitabnya lawan kita berataan. Cuman kita ini ya mengamalkannya kada sama. Sidin istiqomah, ada kita belang-kambingan. Sidin sumbahyang itu masya Allah, qobliyah, ba'diyah, berjamaah itu kada pernah tertinggal sidin. Selama sidin sehat tuh kada pernah tertinggal. Nah, kada pernah tertinggal sidin. Mulai dahulu sidin selalu sumbahyang berjamaah, berjamaah. Nah, ini amalan-amalan urang nang bahari-bahari itu sumbahyang berjamaah itu kada mau tertinggal. Dan sidin ya kehidupan sidin itu sangat sederhana. Gawian sidin tuh kena mengaji. Sidin bila mengaji itu sidin sorang merekam. Ulun tahu pada waktu ulun masih di muka rumah sidin bulan puasa, ya, ngaran lagi kenanakan telah pender nyaring, lalu ujar ada urang rumah sidin, "Jangan nyaring, abah lagi mengaji, sidin lagi merekam." Kena lamunnya menyaring bapender merekam kena kadangaran terbuat di dalam. Nah, rekaman sidin mungkin pian pernah mendengar suara sidin mengaji. Nah, itu sidin merekam pada waktu Ramadan bulan puasa itu. Nah, lalu disetel kaset sidin. Semuaan orang bila mendengar ya lantunan ayat yang dibacaakan sidin, lagunya itu kayak biasa aja, tapi ketujuan orang berataan. Bila mendangar suara sidin tuh ketuju urang berataan, ketuju urang berataan. Nah, dan sidin ya mempunyai murid tuh banyak. Di antaranya abahnya Ustadz Guru Ahmad, yaitu Guru Muhammad Mishkat. Ini juga termasuk daripada ya murid sidin yang tertua jua. Ya, karena di tahun 60-an itu sidin masih muda lagi Guru Sekumpul itu. Ya, sidin pengajian itu di rumah itu mangajian aja, mangajian aja. Dan memang ya nggak usah diceritakan ya, nang jar aku semua kada usah dikisahkan. Ya kah? Sidin masya Allah sangat luar biasa sidin. Hidup sidin itu cinta lawan ilmu. Hidup sidin tu cinta banar lawan urang tuha. Sidin baktinya luar biasa lawan urang tuha. Napa aja jar urang tuha, pasti sidin laksanakan. Apapun resikonya sidin kada begaduh. Nah, ini luar biasanya sidin. Ya kadada pang urang tuha sidin menyuruh sidin nang kada-kada. Artinya walaupun nang berat apa tetap digawi sidin. Sidin bilanya handak ke mana aja mesti ke sebelah rumah dulu. Salaman lawan urang tuha. Sidin tu lawan mama sidin tu ulap jar urang. Ulap tu apa yo? Deket ya. Deket tu apa ya, model kayak apa ya, anak lawan mama itu deket banget gitu loh. Deket banget sidin, luar biasa sidin. Ya. Nah, kemudian ya sidin ini dibari Tuhan suara bagus. Perawakan luar biasa, ideal. Ya, kada tinggi banar, kada randah. Ya, semua perawakan sidin tu ideal banar. Rambut sidin tu labat. Ulun bisa melihat di rumah sidin, rambut sidin tu rabat, ikal keriting. Tapi keriting ganal. Keriting ganal sidin. Masya Allah. Dan tebal rambut sidin. Masya Allah. Pernah dulu ulun jalan di muka rumah sidin, ya. Lalu sidin buka lolongkong, mengiau, tukarakan anu. Bisa karena kita di situ lagi harus muda tuh di Sekumpul situ sidin. Ulun banyak di, bukan di Sekumpul, di mana? Di Keraton. Dan langgar sidin tuh ya langgar ulun jua, jamaah ulun jua itu. Jadi sidin rancak nang meimami apa. Jadi kita tahu. Nah, kemudian ya sidin juga sangat memperhatikan ya murid-muridnya. Murid-murid sidin itu bilanya ada pondokan nang jar urang tuh kurang mampu, ya, itu malam-malam sidin elangi. Malam-malam dielangi sidin. Karena dibari sidin baras, dibari sidin apa. Luar biasa sidin. Perhatiannya sangat luar biasa. Nah, kalau malam tuh sidin keliling. Nah, keliling sidin, masya Allah sidin, ya. Nah, hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jam 4 lewat sudah. Masya Allah, ini jam 4. Handak lagi pian mendangar, cukup kah sudah? Hah? Handak lagi mendangar, cukup kah sudah? Banyak lagi cerita-cerita yang kada semestinya ulun kesahakan lawan pian secara umum, ya. Namun cerita itu menunjukkan bahwa kebesaran sidin tu sangat luar biasa. Dan sidin, ulun bersumpah demi Allah, sidin itu wasilah yang sangat luar biasa, khususnya kepada ulun pribadi. Kada tahu urang nang lain. Ini ulun jadi ulun wani tu ulun nang ulun alami pribadi aja. Tapi ulun kada mengesahakan lawan pian apa wasilah nang anunya, kada usah. Kada usah. Dan sidin sosok yang sangat kasyaf, luar biasa. Kasyaf banar sidin. Sidin tahu apa nang anu, tahu sidin seberataan. Ya. Nah, luar biasa. Walhasil sidin tu urang besar aja. Urang besar aja. Kada mungkin Tuhan mengangkat derajat sidin sampai ke Balangan, sampai ke mana-mana urang tahu lawan sidin tu. Kalau sidin kada Tuhan angkat tu kada mungkin. Karena apa? Kita ingat hadis Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam di dalam hadis kursi, ya, "Wa ma taqarraba ilayyal abdu bi syai'in." Ya, ya, di sidin apa? "Wa ma taqarraba ilayyal abdu bi syai'in mimma aftaradtuhu alaihim." Tidak ada yang menyamai apa yang telah pekerjaan orang yang hendak mendekatkan diri kepadaku dengan apa yang telah aku pardukan kepadanya. Ya, "Wala yazalul abdu yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbah." Tapi ada orang yang selalu mengerjakan hal yang sunat-sunat sampai jar Tuhan aku cinta lawan orang itu. Nah, maksud ulun iya nang sidin ni termasuk nang dicintai Tuhan. Maka apabila orang sudah dicintai Tuhan, cinta Tuhan tu qadim. Maka Tuhan pun memproklamirkan lawan penduduk langit, penduduk bumi, "Ya malaikah, inni uhibbu fulanan fa ahibbuh." Wahai para malaikat, penduduk langit, aku mencintai pulan, maka cintailah. Malaikat pun berseru demikian kepada ahlul ardi. Nah, karena itulah sampai hari ini kita bisa melihat ada di antara kita yang mungkin kada pernah bedapat lawan sidin, tapi cinta lawan sidin. Ada pernah bedapat sekali-sekali aja, tapi cinta lawan sidin. Ada nang kada pernah hadir di pengajian sidin karena waktu bahari kada sama wahini pang lah, ada live-nya, ada motor, ada apa, jauh ya kah? Urang handak mengaji itu kecuali datang ke Martapura. Nah, termasuk abahnya Guru Ahmad, ya kah, nang mulazamah lawan sidin, luar biasa. Dan abahnya Guru Ahmad ini mazhar daripada Guru Sekumpul. Dan sidin adalah orang nang membawa thariqahnya Guru Sekumpul ke sini tuh abahnya Guru Ahmad. Kenapa? Lihati pelajaran-pelajaran sidin itu kada keluar daripada pelajarannya yang diajarkan oleh Guru Sekumpul. Nah, kira-kira itu ya dulu nang ulun kesahakan. Rabbana anfa'na, Rabbana anfa'na, Rabbana anfa'na bi barakatihim, wahdinal husna bi hurmatihim, wa amitna fi tariqatihim, wa mu'afatin minal fitani. Wallahu a'lam. Itu nang bisa ulun sampaikan, kurang lebihnya ulun mohon ampun dan maaf. Mudah-mudahan ada manfaatnya dan mudah-mudahan hati kita selalu cinta, selalu gembira dengan aulia-aulia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena apa? Orang nang cinta lawan aulia, cinta lawan ulama, itu ujar Nabi kita, "Al-mar'u ma'a man ahab." Seseorang itu bakal bersama orang nang ia cintai. Nah, alhamdulillah kita cinta semua lawan Guru Sekumpul, cinta semuaan lawan Guru Mishkat. Insya Allah kena kita bersama sidin sampai ke dalam surga. Hadanallahu wa iyyakum. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kami ucapkan kepada Yang Mulia Al-Mukarram Kiai Haji Muhammad Syarif Bustami. Semoga apa-apa yang beliau sampaikan tadi menjadi keberkahan kepada kita semuanya dan bermanfaat untuk kita semuanya. Amin, Allahumma amin. Memasuki acara yang selanjutnya, yaitu pembacaan tahlil nasyid kelompok Majlis Taklim Mishkatul Anwar. Kepada kelompok kami persilahkan. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد.